Saudara-saudari sekalian, apa kabar? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Metajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai program saya dalam sebuah buku. Dr. Lee's Method English Grammar Level 1. Buku ini satu program, dihabiskan dalam 38 hari. Jadi selamat menyertai cabaran 38 hari. Jadi 38 hari sebab buku ini mempunyai 38 bab. Dan 38 bab ini merangkumi semua bahagian grammar yang lengkap, yang patut dan harus kamu tahu dalam tahap ini. Jadi dalam masa 38 hari kamu sudah habis belajar apa yang harus kamu belajar di tahap ini. Dan kamu akan mempunyai tahap yang asas yang kukuh untuk maju ke depan, untuk membuat atau belajar English di tahap yang lebih tinggi. Kamu seharusnya habiskan buku ini sebab asas yang kukuh akan menjamin bahasa Inggris kamu semakin baik. Tetapi kalau tidak ada asas, kalau kita setakat ikut sahaja tahap yang kita harus, saya penuntut SPM, jadi saya perlu tahap begini tinggi. Tetapi sebenarnya mungkin kamu di sini sahaja. Bagaimana kita isi tempat kosong ini? Sebab itu kita mesti ada asas. Kalau asas sudah kukuh, maka kita naik begitu. Barulah kita boleh menguasai. Kadang-kadang pelajar bertanya saya, bagaimana menguasai? Saya selalu cakap begini. Kamu ingin membina sebuah rumah, pastikan 4 kaki itu kukuh dan ditanam dengan kukuh, ditanam dengan kuat sekali di tanah. Apabila angin bertiup, rumah itu tidak akan jatuh. Sama juga waktu kita belajar bahasa atau apa-apa sahaja. Yang penting keempat kaki ini tidak patah. Kita tidak boleh hidup dengan 2 kaki. Rumah itu pasti akan tumbang atau jatuh. Sebab itu bagi saya menasihati kamu supaya lengkapkan diri dengan asas yang kukuh dahulu. Sebelum kita fikir kita ingin kita maju ke sini, maju ke sana. Okey, jadi buku ini lengkap sebab ada 1384 soalan penuh dengan nota-nota dan contoh dan jawapan dan soalan, ditambah saya tambahan lagi ya, saya mengajar di YouTube channel. Jadi setiap soalan yang ada di dalam buku ini saya mengajar juga di YouTube channel saya. Jadi kita sama-sama maju ke depan sama-sama. Saya fikir ini cara yang paling baik. Kamu gunakan YouTube channel saya sebagai platform, sama ada untuk mengulang kaji atau mempelajari sesuatu yang baru. Sebab saya mengajar setiap muka surat dalam buku ini. Jadi program ini seharusnya habis dalam masa 38 hari. Sebab itu cabaran 38 hari. Okey? Bagi saya cabaran ialah memuat naik video. Dan pastikan setiap video mempunyai bab-bab yang terdapat dalam program ini, dalam buku ini, ya. Baik. Sekarang kita ke lesson 19. Tinggal 19 hari lagi kalau mengikut sini. Simple present tense. Simple present tense, mula-mula kita mesti fikir
Bagaimana kita menggunakan simple present tense? Tenses itu maksudnya kita berkenaan dengan kata kerja, action, perbuatan. Berjalan kaki, berlari, menyanyi, membaca, dan sebagainya. Perbuatan itu kita panggil verb. Simple present tense, apa kita buat kepada verb itu? Dua sahaja. Tambah S atau jangan tambah S sahaja. Kalau di depan verb kata kerja, contohnya go atau walk, jalan kaki. I, you, we, dan they. Walk itu jangan tambah S. Jadi I walk, you walk, we walk, they walk, jalan kaki. Kalau he, she, dan it mesti tambah S. Jadi he walks, she walks, it walks, tambah S. Itu saja, tiada yang lain. Kemudian bila kita guna simple present tense, apabila ia adalah satu kenyataan. Contohnya the moon comes out at night. Sehingga bumi ini tiada orang pun, bulan tetap akan keluar pada waktu malam. Sebab itu kita tambah S, sebab kita setakat cakap 1 bulan sahaja. Sebiji bulan. Jadi kalau sebiji bulan, he, she, it, satu kan, kata kerja jangan tambah S. Jadi, kalau satu sahaja kata kerja mesti tambah S. Jadi the moon comes out at night. Atau apabila kita gunakan perkataan-perkataan ini, every, setiap, always, sentiasa, selalu, sering, often, kerap, usually, biasanya, sometimes, kadang-kala, once a week. Once a week, setiap minggu sekali. Maksudnya setiap minggu. Maksudnya every. Kalau kita gunakan ini semua, atau maksud kita setiap hari, kerap, selalu, maka I, you, we, dan they, kata kerja itu jangan tambah S. Kata kerja maksudnya menyanyi, makan, tidur, minum, berjalan, berlari, itu dipanggil kata kerja, verb. Kalau he, she, dan it, verb itu jangan tambah S. Jadi jikalau kamu ada buku ini, sila buka ke muka surat 61. Kalau saya tidak silap, ya 61. Tadi yang kotak ini saya sudah terangkan. Sekarang soalan. Untuk exercise 1, kamu terus tengoklah di papan putih. Sebab saya sudah salin dari sini ke sini. Hanya exercise 2 saya tidak salin sebab tidak cukup tempat. Ayatnya panjang. Okay? So the sun rises in the east. Matahari 1. Jadi kata kerja mesti tambah S. Rises, terbit. Kenyataan. Matahari, sehingga kita tidak ada di bumi ini, matahari tetap siang hari akan keluar. Atau di sini dia akan terbit di sebelah timur. Okay? They wash their hands before they eat. I, you, we, they. Kata kerja jangan tambah S. This rabbit belongs to my sister. Yang rabbit ini satu saja, seekor saja. Bagaimana kita tahu seekor sahaja? Sebab rabbit tidak ada S. Kalau benda, orang, binatang, dan tempat tiada S, maksudnya satu. Kalau ada S, maksudnya banyak. Jadi dia berlawan. Kalau banyak benda, kata kerja jangan tambah S. Kalau satu benda, kata kerja tambah S. Jadi ini ada S, ini tiada S. Ini tiada S, ini ada S, begitu. So the rabbit, binatang satu ekor, kata kerja tambah S. So this rabbit belongs to my sister. He often plays badminton with his friends. He, she, it, kata kerja mesti tambah S. Dan often menunjukkan bahawa perkara ini kerap berlaku. Kalau kerap berlaku, ia jatuh di kategori simple present tense.
I usually wake up at 6 o'clock in the morning. IUVD, kata kerja jangan tambah S. Dan di samping ini ada usually. Usually maksudnya biasanya. Jadi dia jatuh di kategori simple present tense. Those cats like to eat fish. Sebelum ini saya pernah mengajar. Those maksudnya itu semua. Maksudnya banyak. Cats ada S maksudnya banyak. Binatang, orang, benda, dan tempat. Kalau ada S maksudnya banyak. Kalau dia banyak kata kerja tidak ada S. Okay? So those cats maksudnya they. IUVD, kata kerja jangan tambah S. It usually rains heavily in December. He, she, it, kata kerja mesti tambah S. Dan di samping itu kamu nampak juga usually. Usually maksudnya biasanya. You enjoy eating chocolates. IUVD, kata kerja jangan tambah S. I listen to music when I am free. IUVD, kata kerja jangan tambah S. He always visits his grandparents during the holidays. He, she, it, kata kerja tambah S. Ini always maksudnya sering, selalu. Nah, kalau dia bermaksud sering atau selalu, dia jatuh di kategori simple present tense. Dan simple present tense maksudnya kata kerja itu tambah S atau jangan tambah S. Untuk he, kita mesti tambah S. Exercise 2. Kalau kamu ada buku, bukalah ke muka surat 62. Exercise 2. IUVD, kata kerja jangan tambah S. Seldom maksudnya jarang-jarang. So we seldom go out during weekdays. The teachers banyak, jadi park jangan tambah S. So the teachers park their cars under the tree. The moon comes out at night. Moon satu, comes tambah S. Ini satu kenyataan. Mark cycles in the park during the weekends. Kalau weekend ada S, artinya setiap hujung minggu. Mark ialah he, she, it. Kata kerja mesti tambah S. My aunt sometimes bakes cakes for us. My aunt maksudnya she, he, she, it. Kata kerja tambah S. Dan sometimes jatuh di kategori simple present tense. Sometimes maksudnya kadang-kala. These children love to eat ice cream. These, ini semua. Children artinya banyak kanak-kanak. Jadi kalau banyak kanak-kanak maksudnya they. IUVD. Kata kerja jangan tambah S. She always visits. He, she, it. Kata kerja tambah S. She always visits her cousins in the village. He, she, it. Kata kerja tambah S. Dan always jatuh ke kategori simple present tense. IUVD jangan tambah S. He, she, it tambah S. That old man lives near my house. That maksudnya itu satu. Man, man satu. Jadi he, she, it. Kata kerja tambah S. The women enjoy shopping on Sundays. Sundays ada S maksudnya setiap hari Ahad. Every Sunday. Every jatuh di kategori simple present tense. The women. NEN maksudnya banyak. Maksudnya they. IUVD. Kata kerja jangan tambah S. The fishermen catch fish in the sea. NEN banyak maksudnya they. IUVD. Kata kerja jangan tambah S. Okay? Kita sudah habis 20 soalan dalam satu bab. Dan saya berharap kamu suka akan video saya. Sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan ingat untuk tambah atau ikut saya di Instagram. Nama yang saya gunakan di Instagram ialah Susan Lee dan hashtag Learn with Dr. Lee.
Kemudian post lah progres kamu, pengalaman, perasaan kamu semasa mengikut program ini. Postlah di Instagram, di story, supaya kita boleh sama-sama belajar. Dan di bawah video ini kamu akan nampak description box. Jadi di description box kamu akan nampak Google Form, ada link, masuklah ke link ke Google Form dan isilah butir-butir jikalau kamu ingin membeli buku ini. Oke, kemudian submit dan kami akan mengurus buku dihantar ke rumah kamu. Banyak orang akan berasa mereka apabila mereka melihat level 1, pasti mereka akan fikir, ada kebanyakan orang yang berfikir level 1 pasti sangat senang, sangat mudah. Jadi sejauh mana mudahnya atau senangnya buku ini, tengoklah sini. Ini semua disalin dari buku ini, dari dalam saya pindah ke sini. Jadi jikalau kamu tengok ini, terus sudah pandai, terus kamu tahu, oh begini, senang saja, mudah saja, maka buku ini tidak sesuai. Jangan isi borang itu, jangan beli buku itu. Kamu boleh terus menonton YouTube channel saya dan mengulang kaji supaya lebih pandai lagi. Tetapi waktu saya mengajar, kamu berasa, wah ada begitu banyak yang saya belum tahu. Saya ingin tahu, mahu tahu. Maka belilah buku ini, isilah borang Google dan buatlah latihan-latihan di dalam. Kemudian tontonlah YouTube channel saya untuk mengulang kaji. Jadi platform untuk kamu mengulang kaji YouTube channel saya. Sebab saya mengajar setiap soalan yang terdapat dalam buku ini, setiap soalan saya akan mengajar. Oke, ini tambahan untuk kamu semua. Jadi baiklah, sehingga kita berjumpa di lesson 20. Sila jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih kerana menonton video saya. Selamat tinggal.